Wneud Cymdeithaseg, wel dyma fideo i chi. Fe nhw i Thomas Travis ac fe yn dweud wrth eich pam ddylse Cymdeithaseg fod eich ddewis cyntaf yn lefel A. Cymdeithaseg yw'r astudiaeth o cymdeithasau sydd yn cwmpasu damcaniaethau oddi wrth ysgrifenwyr enwog fel Karl Marx a Friedrich Engels. Drwy'r cwrs, fyddwch yn cael dealltwriaeth dyfnach i byd o'n gwmpas ac y damcaniaethau cyfatebol rydych yn hoffi. O swyddogaetholdeb i ffeministiaeth, fyddwch yn dysgu am trosedd a gwrdraedig, a pam mae troseddu yn digwydd. Hefyd, fyddwch yn dysgu am anghydraddoldeb ac sut mae damcaniaethau yn gweld ein cymdeithaseg. Yng olaf, mae secsiwn ymchwil y cwrs, lle fyddwch yn cael dealltwriaeth dyfnach i'r dulliau mae ymchwilwyr yn defnyddio i casglu data ac deall ein cymdeithas. Dwi'n gobeithio fod Cymdeithaseg iddo chi. Diolch am wrando.